Panakikaysa ang maibabati malnutrisyon. Daytoy tinagserbi arason dagiti miyembro ti Sangguniang Kabataan Federation iti Danglas iti newswat da a feeding program kadagiti amin a pagadalan iti ili. Agdagop ti 125 kinder pupils ken maikonsidera nga underweight ti target aktibidad a paset ti Linggo ng Kabataan 2025. Feeding program ma'am tapnon mas matulungan mi basit dagiti si estudyante nga malnourished at already ti nga way lang ma'am kat iso lang ti panakaitulong mo kinyada ma'am. Umuna, anaipayan tinasustansya amakan tinagaparan elementary school ken Abakid Elementary School. Nagyaman ken bigbigan ti principal ti Abakid, anapateg unay ti umno a nutrisyon iti maysa nga estudyante. No ready day bagi haan nga mabisbisin ti tianda at talaga attentive da nga agbasa. Ngam syempre no kurang ti nutrition ti bagi, they are weak. Amo tayo day ma'am nga no mabisbisin ka kat kaslahan nga agkuringan na siya at they are uneasy kasjay. So nga kanayon mga ibagbagamat nga masapol nga mangandang o may dito eskwela, sakbay dang o may basa. Imunan ti daytoy, narugyan ti kick-off iti kalman ti Linggo ng Kabataan iti Danglas, babaen ti parada, dance competition, poster and slogan making ken dadumapay. Agpaot agingga iti August 31 taktibidad, babaen iti clean up drive, tree planting ken awarding of winners. Kabayatan na ang matumba basa tinagbalin apek ti selebrasyon ti Linggo ng Kabataan iti Barangay Aget Lagangilang Abra. Saan nga iti uneg ti boxing ring ngem di iti waig ti naglalabanan dagiti nakipartisipar. Usar ti boxing gloves, ken balanse ti bagi iti rabaw ti kawayan, kasapulan nga agbalaygi, ti maysa manipod kadagiti dua nga agsango. Iso nga minti napagtutunusan mi regito yes kay kagawad ko ma'am. Kun isupay met ti amumi nga naragsak nga ay ayam ma'am nga. Kun isupay nga minti produkto mi ma'am ti maysa ti barangay mi ma'am ko bambu. Kun gapunta sidog kami pay ti karen ma'am. So ready ma'am inpan mi di karen ti nagayayam ma'am. Met ma'am naragsak kun adumot kano ti agas aspire nga mangtulad din ma'am. Alaksidan anang ted daytoy iti rayaw iti bumarangay, mangipakita iti sportsmanship ken panagkaykaysada. Jessica Boreta, Balitang Solid North.